ахтылҕан ырыатын аан бастаан ыллыыбын. Төһөлөөх үөрбүтүҥ буолуоҕай, аан бастаан хардыылаан барбыппар. Бастакы тыллары саҥаран ийээ диэн ыҥырар буолбуппар. Тугу да гыммытым иннигэр эйиэхэ мин элбэх иэстээхпин. Ийэккээм, эн дьоллоох буоларгар дууһабын барытын биэрэбин. Дууһам сырдык халлааныгар санаа кыыма кытыастан, мин сулуһум үрдүк сиргэ күлүмнүүрдүү ийэкээм. Алгыс тылын ыраах суолга чуораан курдук чугдаарсан, мин чыычааҕым кэрэ кэмҥэ ыллыыр буолла ийэкээм. Итиитик истиҥник мичээрдээн, ким үөрэ көрсүөҕэй мэлдьитин, ким куоһан ылыаҕай эйигин, ийэ диэн күндүтүөн, кэрэтиэн. Мин ийэм сааскы күн кэриэтэ, сандаара мичээр харахтаах, мин ийэм сааскы күн бэйэтэ сайаҕас ылааҥы майгылаах, мин ийэм нап-намыын саҥалаах, күлүөҕэ күн курдук ылаарыа, мин ийэм саймаархай ырыалаах, санньыйбыт санааттан араарыа. Туохтан да бу күндү киһибин, туохха да тэҥниэхпин билбэппин, күн күбэй ийэбин эйигин көмүскэ, алмааска биэрбэппин. Ийэлэр баалларын тухары бааллар сир үрдүгэр биһиктэр. Түүн күнүс биһиги кытары биир тэҥи хамсыыллар сүрэхтэр. Болҕойон тулаҕын көр эрэ, биһиктии биэтэҥниир барыта. Аан дойду ийэлэр киэннэрэ барытын күн ийэ айбыта. Сыллар күннэр ааһаллар, ааһар эмиэ оҕо саас. Доҕоруом, эн умнума, киһи гыммыт ийэҕин. Эйиэхэҕэ махтал буоллун, эйиэхэҕэ хайҕал буоллун, эйиэхэҕэ уруй буоллун күн сирин үрдүгэр. Ийэттэн ордук күүстээҕи, ийэттэн ордук өйдөөҕү, ийэттэн ордук кэрэни оҕо эрдэхтэн көрбөккүн. Ол иһин таптыыр сирбитин Ийэ дойду диэн ааттыыбыт, күндүттэн күндү диирбитин ийэҕэ тэҥнии саныыбыт. Ийэ баар олоҕу дьиҥ дьоллоох оҥорбут, айылҕа эриэккэс аналын толорбут, ып-ыраас тапталы сүрэххэ иҥэрбит, ыалга ыал, дьоҥҥо дьон үөрүүтүн элбэппит. Ис киирбэх, нап-наҕыл, нап-нарын бэйэлээх, эйэҕэс, элэккэй, сып-сырдык мичээрдээх дьиэ кэргэн, аан дойду тутулун төһүүтүн, суһуохтаах бастыҥын, дьүһүннээх үтүөтүн. Күн тэҥэ киһини, ийэни чиэстиибит, күн сирин кэрэтэ, ийэ баар дэһэбит. Ийэ мичээрэ өрүү истиҥ кэрэ, күн уотуттан мэлдьи күндү курдук, көй ыраас салгынтан күүстээх курдук өрүү, ийэ, ийэ мичээрэ күндү кэрэ. Ийэ мичээрэ элбэххэ үөрэтэр, эйэҕэс буоларга, эйэни буларга, сырдыкка эрэ сыдьаайа сылдьарга, ийэ, ийэ мичээрэ сырдык кэрэ. Ийэ мичээрэ искэр иҥэрэр, олоххо тапталы, бар дьоҥҥо махталы, хорсун санааны, эрэллээх буолууну. Ийэ, ийэ мичээрэ истиҥ, кэрэ. Эн ийэ дойдугун, ийэҕин таптыыр буол, оҕоҕун-уруугун ийэлии иитэр буол, ханна да бардаргын, ыл ийэҥ алгыһын, ханна да буолларгын, ийэҕин эн аҕын, күндүттэн күндүнү, кэрэттэн кэрэни, күөх сирэмсир күнүн таптыаҕыҥ ийэни. Ийэкээ, эйиэхэ ыллыыбыт истинтэн истинник ырыаны, эйиигин олуһун таптыыбыт, таптыахпыт саас үйэ тухары. Эн кэрэ даҕаны киһигин, күн тэҥэ биһиэхэ күндүгүн. Биһиги хас биирбит биһигин бигииргэр ыллаабыт үһүгүн. Күн сиригэр төрөөммүт, киһи буолан сылдьарбыт, күндү киһи, эн ийэ, бу сиргэ баар буолан, мэлдьи саныы сылдьыахпыт, эн үтүөкэн ийэбит, күн тэҥэ киһибит. Эйиэхэ ийэ баһыыбам миэнэ, Эйиэхэ ийэ бакулуон миэнэ. Ийэҕэ бу сиргэ кэрэттэн кэрэтэ сүрэҕин сорҕото.